Mas Polo, besok kan Halimah mau ulang tahun. Jangan lupa Mas Polo datang aja ke rumah ya. Halimah ulang tahun. Waduh, selamat kalau gitu. Makasih. Awas loh, jangan sampai nggak dateng. Pokoknya Polo pasti datang. Asal nggak malu ngundang pemulung aja. Ah, Jangan ngomong begitu. Ya. Di mata Allah semua makhluk sama, kecuali amalannya. Ya. Amin, Bang. Be, bagi duit deh, Be. Buat beli kosmetik sama baju baru. Eh, Alah, pakai aja bajunya ngade. Kan masih bagus-bagus. Idih, malu dong. Masa ulang tahun pakai baju yang lame? Ntar apa kata teman-teman aye? Kemau ah. Waduh, bisa tekor bandar kalau begini. Belum alat kosmetiknya. Udah deh, lu pakai bedak dinginnya lu aja. Ya, itu lagi. Nggak mau. Bedaknya nya kan bedak bangkuang. Eh, dingin tahu. Oh. Udah deh sana, rendam cucian biar besok bisa dicuci. Ya. Tapi nya oke kan? Yes! Moncos, Ya, Bang. Kayaknya belakangan ini karangan bunga merosot. Jarang ada pesenan. Kenapa ya? Mananya tahu, Bang. Biasanya sih kalau musim perkawinan, resepsi, ulang tahun, banyak yang pesan karangan bunga. Tapi sekarang jarang banget loh. Yang kali orang-orang sekarang pada senang kembang plastik, Bang, daripada kembang beneran. Sebab kalau kembang plastik lebih awet, nggak pernah layu. Bener juga ya. Tapi yang jelas sekarang nih orang kondangan ganti pakai angpau. Lebih cepet, praktis, agak mubazir. Iya, mending juga pakai duit aja, lebih gampang digunain daripada kado. Ntar dijualin, mana murah lagi. Iya juga. Lu kebanyakan ngobrol, lupa ambil air. Oh, iya. Ke sana. Ini ambil air dulu, Bang, ya. Iya. Rupanya Bang Mamat masih cinta sama Po Fatime. Ile, rajinnya. Bang Moncos. Mau ngapain? Mau ambil air buat nyiram kembang. Oh. Nanti bantuin ayah majang-majang ya. Mejeng. Lu suka mejeng? Enak aja sih dia, bukan mejeng, majang. Emang mau ada apa? Pesta perkawinan lu ya? Pas saya kawin, abang yang bener aja. Aye mau ulang tahun. Oh, selamat, selamat. Selamat apa? Ntar dulu, bukan sekarang. 2 hari lagi. Ingetin Bang Mamat ya. Bilang aja sendiri. Halimah. Ya ampun, Mas Polo lagi ngapain? Lah iki lagi nyambut gawe, Bang. Apa kabar, Polo? Baik, Bang. Beginilah Halimah. Mas Polo, besok kan Halimah mau ulang tahun. Jangan lupa Mas Polo datang aja ke rumah ya. Halimah ulang tahun. Waduh, selamat kalau gitu. Makasih. Awas loh, jangan sampai nggak datang. Ah. Pokoknya Polo pasti datang. Asal nggak malu ngundang pemulung aja. Jangan ngomong begitu. Di mata Allah semua makhluk sama, kecuali amalannya. Ya? Amin, Bang. Ya, mari. Ah, Bang. Jangan lupa ya. Salam Mama Moncos ya. Abang jadi orang kagak tegas sih. Mestinya si Halimah dilarang jangan pakai pesta ulang tahun segala. Ya, sekali-sekali kan nggak apa-apa, Nur. Lagian jodoh janji cuma sekali ini doang. Kesananya kan nggak lagi. Perasaan dari dulu ayah kagak pernah diulang tahunin. Nur, Nur. Bagaimana lo mau dipestain? Nah, tanggal lahir lo aja gelap, nggak ketahuan. Sama sama gue. Dulu paling-paling diakekain. Potongin kambing atu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gini hari baru datang. Belanjanya ke pasar mana sih? Di apaan aja lo? Biasanya buat persiapan besok ulang tahun. Mat, lo beli apa, Mat? Celana dalam. Celana dalam. Gue kira lu beli dasi sama baju baru buat ulang tahun besok. Emang siapa yang ulang tahun? Mat. Gua ngerti yang ulang tahun si Halime. Tapi lu juga kudu dandan rapi. Besok kan banyak teman-teman si Halime pada dateng. Nih, termasuk si Titin. Pokoknya gua kagak mau tahu. Besok lu mesti dandan habis-habisan. Mat. Nggak usah. Yang biasa-biasa aja. Ya udah, ah. Tenangnya, tadi waktu ayah beli kosmetik ini, ayah lihat dasi. Ayah beliin deh buat Bang Mamat. Wah, bener. Pinter juga lo. Biarin besok gue dandanin abang lo ya. Simpen dulu ya, Nyak. Beres dah. Nur. Lu jangan paksain Mamat begitu. Lu mau ntar si Mamat bengong lagi? Iya ya. Ayo lupa, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya atas nama Halime mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas Ya, seleo apa lu ngomong? Lu mau ganggu gue pidato lu. Ngomong udah tua-tua masih blepetan aja. Gua cocor lu. Wah, nyocor-nyocor, mentang-mentang bibir lu lebih. Terus, cepet ah. Maaf, bapak-bapak dan ibu-ibu, saudara-saudari. Atas kesediaan saudara-saudari datang pada acara ulang tahun Halime yang ke Apa kabar Bang Mamat? Baik, Titin baik. Baik. Abang kok dari tadi ngumpet aja? Kenapa sih? Ya, abang main misi beken. Lagian kalau kumpul-kumpul di situ kan sama anak muda. Abang kan udah tua. Tapi aku seneng di sini, Bang. Di sana aku susah. Biar gajinya gede, nggak punya temen akrab kayak Bang Mamat, kayak Moncos. Alah, lama-lama juga dapat. Nah, tergantung kitanya. Kerja di mana aja juga sama ya. Iya.